Fogják mi is. Na, légy szíves, még egyszer megfogják. Örülök, hogy megértem, Isten segítőd megélni 77 évet. Veletek, összesen. Egészségedre, nagyika. Zsívja. Mnoga leta, živio, Sto let, niech żyje nam. Sto let, niech żyje nam. Cioè, Egészségedre, nagyika, végre. Milá, poď ti. Počkaj, babka to bude robiť ako... Už ma iba 7 rokov. Szépen, Megyis táj, menjünk el, mint hogy igazán vágnak. De ezt nem is csak fényképezve, Ja, akkor beszéljen nagyik. Beszélj is valaki. Szép tort. Jó, van, fogd meg a kést, és vágjál. Ty guličky sa dajú jesť? Áno, hej. Všetko jedlo, ale nie sú externe jediteľné. To bolo také jedlo, tie guličky z tej torty, ale dá to tu zjesť. I love you, nie? Nagy, mit mondtad ott Káros? Nie. Jaka otrata tuda, tak meg co to uveriť. Čo to robilo Tajlandia, to taká I love you. Máme také srdiečko, minule som robila prihačovala. Aha, oké. To má takú, nadíka takú. Prvé žetlo, Aneška, už ty. No. Mamina mala pravdu. Banánová, wow, ja takú Áno. Ňam. No, Kuba torta, a volá sa to... Nadi torta. Nadi torta. A volajú to, počkaj, aký to má názov? Robia tu, ale na to sú dobre. S parížským krémom. Parížský krém, ty kokšo, parížský krém s banánmi. No. Nepodívajme veľmi to. to košo. Nadi až rešetie. Bude rovnako. Tak to sa robí, ale nie je to dobré, lebo ten pôvodný